Tua leh Mangmuhna tawh kisai kikupna i kipan leh, tua i kikup ding pen Mangmuhna hi-in ah, Lai Siangtho Thak bu 27 lakah a nunung pen Mangmuhna hi. Hih Mangmuhna bu tawh kisai-in a lian 1 a neu 1na en leng, a sawt loin a piang ding nate ama silate tungah lah dingin Pasian in a piaksa Jesu Khrist Mangmuhna lai ahi hi. Tua Topa in ama vantungmi khat sawl a, ama silapa Johan kiangah a hilh hi. Tua Johan in ama muhna khempeuh tawh kizomin Pasian thu ahi zongin, Jesu Khrist teci panna thu ahi zongin teci a pang hi. Hih lai a sim, hih thuhilhkholhna thu za-in lai sunga a kigelh nate a ngai mite in thupha ngah ding ahi uh hi. Bang hang hiam cihleh hun a nai zo hi. Hih pen Mangmuhna bu i sim ciang i tuah masak pen ding kammal masa hi. Tua ahih manin hih Mangmuhna tawh kisai i et ciangin a sim mite in thupha ngah ding ci ahih manin, ei zong thupha i ngah nadingin ah hih i sim ding a thupi ahi hi. Bang hang hiam cihleh hun a nai zo hi. Hun nunung adinga thu manpha tampi tak lahkholhna ahih manin ah hih thu a kikum ding hi hang. Hih Mangmuhna tawh kisai-in en suksuk leng ah, genkholhna kammal vive ahih manin hilhcianna zong kisam a, tua hilhciannate zong tu-in a tomin ah kikum suksuk ding hi hang. A masa penin hih Mangmuhna a gelh mipa tangthu tawm en leng, Mangmuhna a gelh mipa pen John ci-in ah, hih a Lai Siangtho sung mahmah zong John ci-in a min na kipulak hi. Mangmuhna bu a gelh John pen tuiphumpa John hi loin nungzuipi John hi. Ci-in ah AD zalom nihna kipat lama laigelh Justin Martyr in ama laigelh Dialogue with Trypho cihna sungah limtakin na na gelh hi. Tuate AD 265 le 339 kikalin zong pawlpi tangthu a gelh diak ahi Eusebius a kici pa le Jerome in zong hih Mangmuhna a gelh pen Upa Johan hi ci-in ah amau na na ciamteh uh hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sungah John a kici pen John the Baptist le tuiphumpa Johan le nungzui John nih a kilang diakin om a, tuate lakah nungzui John i gelh cihna hong dawk hi. Nungzui John pen ama tangthu i et ciangin Zebedee tapa hi-in ah James tawh ki-unau uh hi. Hin Topa Jesu nung a zuih ding ciangin Topa in ah a sap ciangin amau zong a pa nusia-in a unau in ah Topa Jesu zui uh a, Topa Jesu tawh a kipawl ciangin hih Zebedee tapa tegel pen vanging tate ci-in ah a min phuahsak hi. Vanging ta cih ciangin lungkhau hiam, lungsim manlang hiam, hehbaih hiam, hong ngaih lua hiam cih khawng khat hi ding uh hi. Ahi zongin Topa Jesu tawh hong kipawl ciangin Topa Jesu i makaihna tawh Topa deihna bangin a kalsuan mite hong suak uh a, a tawpna ciangin Jesu Khazih adingin nungzui kician mahmahte hong suakin hih Lai Siangtho Thak sungah a nunung pen Mangmuhna a gelh hong suak uh hi. Tua ahih manin ah hih John tawh kisai a laibu gelhna tawh kisai en pak leng, John pen hih Mangmuhna bu a gelh laitakin Johan a lian 1 a neu 9na sung sim leng, Pasian thu teci panna hang le Jesu teci panna hangin Patmos tuikulh tungah ka tung hi ci hi. Patmos tuikulh tungah a tunna pen a hang bang hang hiam cihleh, Khristiante kibawlsia-in, tua ciangin Khristiante in suakta takin om thei nawn lo ahih manin ah bawlsiatna sungah amau a tai kawikawi hi a, Nero kumpi in hong man ciangin, AD 64 kumin Rome ah khuapi pen mei hong kang hi. Veng 14 a om lakah veng 10 kang tumin, tua mei katna pen Khristiante hal hi ci-in ah Khristiante kingawh mikmek hi. Tua manin Rome gama mipite in ah Khristiante pen a ngongtat mite, mipi hoih nading a deih lo a susia mite ci-in ah kitelkhialh nading thu hong piang masa hi. A nihna leuleu ah mipi in Khristian a telkhialhna pen nungzuite in Topa Jesu limcinna nekkhawm a neih uh ciangin a pumpi limcing khomun ne-in a sisan limcing lenggah tui a dawn uh pen Topa si le sa ne ci-in ah kammal a zat manun Rom ah mipite in ah Khristiante pen misanete ci-in ah mawh mat uh in ah mipi telkhialh dingin kammal zang uh a, mipi in, aw, Khristiante a tua ci dan maw ci-in ah telkhialhna hong kipan hi. Tua khit ciangin Domitian hong khang leuleu in AD 91 pan 96 kikal in ah kumpi hong sem a, tua hun ciangin hih Khristiante bawlsiatna hong khauh mahmah in John zong kimanin tua panin Patmos tuikulh ah kipuak hi. Patmos tuikulh ah a tun laitakin Patmos tuikulh pen kuamah om nai lo a suang lomlak hi-in ah singkung gina zong om lo in tua lakah a kipinen dan tabaw a kipuak hi. John kimanin Patmos kipuak a, AD 96 kum ciangin Nerva in Domitian pen that ahih manin ah tua ciangin amah zong kisuaktasak kikin Ephesus khua hong tung kikin a sih dong Ephesus khua om hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin hih Patmos tuikulh tunga a om sungin hih Mangmuhna bu hong gelh hi a, tua Mangmuhna a pia pen Topa Jesu kha hi ci-in ah dena i simna sungah hong kidawk hi. Patmos tuikulh omna pen tu-in Turkey, Turkey cih pen gam sung Ephesus khua panin ah nitumna lam khanglam tai 40 le tai 5 na khawng a omin tuipi sungah tuikulh khat hi. In tuhun ciangin bel nidangah John om lai bang nawn lo in ah inn le lo le singkung lopa cinna pen hoihtakin kipuahta ahih manin ah a nopci mahmah mun khat hong suak hi. A tungin bel suang lomlak hi-in ah mi zong om khol lo. Tua sungah John bek amah kiau a om hi-in ah tua laitakin amah tawh a kithuah ngeisa ahi Jesu Khazih pen ama kiangah Mangmuhna tawh a va kilang hi. Hih Patmos tuikulh pen tuni ciangin hih Khristian masa Catholic ten ah biakinnpi khat na na lam uh a, tua pen John min pua in ah tuni hun ciangin hih World Heritage ten ah amau sahian sungah a ciapteh mun khat hong suak hi. Tua a ciapteh pen uh Monastery of Saint John kici-in hih Mangmupa Johan min tawh a kilam biakinnpi khat hi. World UNESCO te i heritage sungah a kihel tua biakinn pen tuni dong ciang hoihtakin kimu thei lai hi. Tua sungah tuhun ciangin a i etteh mihing pen 3000, 4000 kim om ta uh a, khuapi lian khat hong suakin a kim a pam tawh hoihtakin kizom thei ta ahih manin ah nidanga John om lai-a gamsim tham phial ding tawh hong kibang nawn lo in a nopci mahmah mun khat hong suak ta hi. Tua ciang Mangmuhna tawh kisai tawm en suk lai leng, Mangmuhna pen ei kamin Mangmuhna i cih hangin ah ama muzian cinin Greek kamin apocalypsis in ah tua khiatna pen kipulak ahih kei leh kilak cihna hi in ah, lahkhiatna zong ci leng a khiatna khial lo. Mangmuhna i cih pen kammal hoih mahmah hi. Ama khiatna pen pulakna zong kici, lahkhiatna zong hi. Mangmuhna i cih leuleu pen nidangin ah ei Khamtung gamah dawi biakna le kha nasepna nasia mahmah hun lai-in mi pawlkhat in mi nautang muh theih loh kha pawlkhat mu thei, van kah in mipi adingin thu va ngetsak thei, zatang peuh va ngetsak thei cih bangin ah tua hun lai-in om hi. Tua bang mite pen ei Khamtung pau in ah mangmute, vankahte cih kammal kizang a, Tua mangmu vankahte in mipi muh theih loh na a tuamtuamte mu thei uh ahih manin tua kammal pen Lai Siangtho Thak ei kama kibawl ding ciangin khup in tua kammal la-in ah hih Greek pau ah apocalypsis a kici lahkhiatna le pulakna tawh kisai laibu pen Mangmuhna min hong pia hi a, tua min pen min thupi mahmah khat hong hi in ah min khiatna hoih mahmah khat hong suak hi. Pasian in Jesu tungah a piak, Jesu in a sawltak vantungmite tungah a pia in ah, tuate vantungmi in John tungah a piak hi in ah, tua bangin a dawl a dawl a John in hong ngah ciangin a piapa in ah hih thute la-in gelh inla pawlpi sagihte khak in ci-in ah vaikhak hi. Tua ahih manin hih Mangmuhna bu a kingah a kipan pen lai tawh kigelh pah ahih manin aw bek tawh hi loin a lai mahmah tawh sim thei dinga a om hi a, pawlpi sagihte tungah kikhak ci ahih manin khatvei a gelh khit ciang gukvei a tei kik kul ding cih thu hi. Tua ahih manin ah khat a om kei zongin a dang khat nan a om ding cihna hi a, hih Mangmuhna thu, Mangmuhna bu tawh kisai pen a mangthang dinga a piapa'n deih lo ahih manin ah tua bangin nan a vaikhak cih i ciapteh ding thupi hi. Tua Pasian kammal le Jesu Khrist teci panna a muh khempeuh John in teci pang kik in ah, teci pang bek hi loin lai tawh gelh in ama khang hun a om pawlpi sagihte tungah nan a khak hi. Tua pen Mangmuhna a lian 1 a neu 1 pan 3 i simna sung tenga kammal teng i gawm kikna hi. John in mipi theihkim Koine Greek tawh hih Mangmuhna bu pen na gelh a, amah pen Hebrew mi nam ahih manin ah a laigelhte pen Greek kammal a zat hangin, Greek luan sangin Hebrew lai luanin luangzaw ahih manin scholar tampi takte in hih Mangmuhna kigelhna John bu pen broken Greek ci-in ah ciamteh uh hi. Ahi zongin a thute a kitel lah dingin hi liang sam lo a, nidang lai-ah English laisiamte laigelhte muibut zah mah bangin a muibun laibu khat ahi hi. Amah pen Jews ahih manin a thuluanzia hon khat pen Jews lai luanin luang a, Greek lai luanin luang pha lo zaw cih bek hi in, ama gennop thute mang ngei lo cih thu tua pen i ciapteh ding deih hang. Tuate hih a laibu tawh kisai tuni dong ciang bangzah om a, bangzah bangci kikep hiam cih tawm en suk leng, hih laibu tawh kisai pen pawlkhat in Lai Siangtho lakah hel dingin na na deih lo ngei uh a, bang hang hiam cih leh kitel zo lo ahih manin, telhak lo ahih manin Lai Siangtho sungah hel dingin na na thukim lo hi. Zalom nihna lai-in Syria pawlpite in Mangmuhna bu a bulphuh mahmah Montanism-te a huat manun, hih Montanism-te huatna huhau a amau deih laibu ahi Mangmuhna nangawn hawzo zah dongin ah na na kimudah ngei hi. Zalom lina ciangin Nazianzus khuami Gregory in hih a khiatna telhak lua ahih manin ah Lai Siangtho sungah hel kei ni na na ci ngei hi. Ahi zongin AD 397 in ah Carthage ah pawlpi council hong nei uh a, Lai Siangtho bangteng Lai Siangtho in kipsak ding cih kikupna khensatna sungah hih Mangmuhna pen Lai Siangtho sungah hel dingin hong kipsak uh a, tua a kipanin Lai Siangtho bu, Lai Siangtho Thak 27te lakah khat in hong kihelin a nunung pen ah a kikoih ahi. Hih Mangmuhna bu pen Martin Luther in zong a sim ciangin telhaksa ahih manin ah AD zalom 16 lai-in hih Mangmuhna bu tawh, Hebrew tawh, Jakob tawh, tua pen Lai Siangtho Thak ah hel nuam lo hi. Bang hang hiam cih leh aman tua laitakin upna hangin dik kisakna bek cih nasiataka a gen laitak ahih man hih bute in ah Hebrew tawh, Jakob tawh, Mangmuhnate in upna hangin dik kisakna kingah hi cih thu banah Khristiante nuntakna i zuih ding ahi Jesu teci panna le Pasian thukhamte cih hoihtakin na na gen ahih manin tua pen aman na na telkhialin Mangmuhna bu pen Lai Siangtho thaka hel dingin na deih lo kha ngei hi. Tuate kamsangte le sawltakte tawh zong a kimematna om kei cinah aman na deih lo. Ahi zongin 1530 kum ciangin Mangmuhna bu pen limtaka simsim teh, aw, Khrist thu bek hi zaw hi lo maw? Khrist thu bek bulphuh hi. Tua ahih maninah Lai Siangtho dinginah hoih mahmah hi cinah aman a kammal hong khel kikin Lai Siangtho bu in hoihtakin hong pom kik hi. Puahphate laka a kihel ahi Calvin in bel hih Lai Siangtho pen ama hilhcianna bu sungah hilhcianna bel na na gelh lo. Ahi zongin hih Mangmuhna bu pen Lai Siangtho bu in na na pom to hi. Tua banginah a khangkhangin a pom tawh a pom lo tawh hong om toto. Ahi zongin hih pen Jesu Khrist tawh kisai teci panna le Jesu thu pulakna ahih manin Pasian in Jesu tungah apa, Jesu in a vantung mite pia, a vantung mite in John kiangah pian, John in pawlpi sagihte tungah a tun theih nadingin hong gelhsawn hih laibu pen a masa penpen a muzian le khutgelh tawh a kithuah laibu kip khat hi cinah i ciapteh ding thupi mahmah ding hi. Hih Mangmuhna sungah Jesu teci panna le Jesu kipulakna cia a gen mah bangin Jesu pen nam tuamtuam tawh, kammal tuamtuam tawh na kipulakin a lian khatna sung sim le hangah, khatna, misite lak pan a tho masa pen cinah Jesu pen Jesu cinah a min tawh kipulak nawn loin misite lak pan a tho masa pen cinah ama hihna, gupkhiatna tawh kisai-a sihna hong thuakna le thawhkikna pen ama hang ahihna pulakna kammal na na zang. Tuate a zomah a sih ngei hangin a nungta, si ngei ahi hangin thokikin a nungtapa cinah Jesu cih min kizang nawn loin ama pianzia tawh, ama hihna tawh kipulak hi. A kipulakna dang khat leuleu ah, keimah in Alpha le Omega ka hi hi, a patna le a tawpna ka hi hi. Alpha pen Greek lai-ah A, a masa pen tawh, Manglai-ah A tawh kibang a, Omega pen Manglai-ah Z i cih a tawpna pen tawh a kibang ahi. Tua ahih manin Jesu in keimah in a kipatna le a tawpna ka hi hi a ci nuam hi. Tua ahih manin tua pen Alpha le Omega cinah amah tua tawh na kipulak hi. Tuate a zomah kumpite kumpi, Topate Topa cinah Jesu cih kammal zang nawn loin tua min tawh na kipulak hi. Tuate mun khat leuleu ah sumngo khe a neipa cih kammal tawh amah kipulakin, tuate a zom leuleu ah a kam pan meikuang namsau a pusuakpa cinah Topa Jesu tua bangin na kipulak hi. Tuate a zom leuleu ah David tawhtang a neipa, aman a hon ciangin kuaman khak zo lo, kuama khak zawh lo dingah a hongpa cinah, tawhtang neipa cinah Jesu pen lawhna tuamtuam tawh na kiloin a min Jesu a kici pen na na dawk nawn lo. Bang hang hiam cihleh Jesu cih pen nungzuite in thei khin, Honpa cih thei khin zo a, tua Honpa i nuntak dan le ama omzia pen misite lak pan a tho masa pen, a sih ngei hang a nungtapa, Alpha le Omega ahi pa, kumpite kumpi, sumngo khe nei, a kam pan meikuang namsau pusuakpa, David tawhtang a kempa, aksi sagih a khut sungah a tawipa cinah tua bangin na kipulak hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 19 pan, 19na sung sim lengah, aksi sagih a khutah tawipa cih ciang aksi pen hih pawlpi sagihte a kem a cingte hi cinah tua bangin a khiatna na na gensuk hi. Meivak khuam sagih laka a vak aksi sagih a khut taklamah a tawipa cih ciangin meivakte in pawlpi sagihte hi a, aksi sagihte in tua pawlpi sagihte a kem, pawlpi kemte hi ci. Manglai-ah bel angels te ci. Angels cih pen Greek lai-ah angelu, angelos hi in ah, a tampi gen ciang angelu hi in ah, tua angelu i cih pen en vantung mite ci in ah, Kawl lai in kawng ken taman mi a ci in. Ahi zongin mun khempeuh ah angel a kici, angelute pen vantung pana hong pai mite hi khin lo a, a tangpi in messengers, thupuakte cihna hi in ah, mun khatkhat ah Jesu tektek nangawn messenger, tuate John nangawn messenger, tuiphumpa Johan zong messenger, angel hi in ah na na zang. Ahih manin a tangpi a i lak ding ah thupuakte, kamtaite cihna hi. Tua ahih manin Mangmuhna bu sunga a om thute tawm ensuk pak leng tua teng pen a lian khatna sunga a toma i kikupna hi in ah, Mangmuhna bu pen tuni dong ciang khutgelh ahi, nidanga a kigelh museum pen kimu zo nawn lo a, tua pana a kitei sawn khutgelh minthang thum om a, tuate lakah Codex Sinaiticus le Codex Alexandrinicus le Codex Vaticanus nampi thum om in ah, tuate sungah zong hih Mangmuhna pen na kihel hi cih hoihtakin kimu thei. Tua ahih manin hih tua i zat Mangmuhna le John huna a na gelh Mangmuhna pen a thu kibang hi cih tua Codex te in ah teci hong lak ahi. Tua banah Chester Beatty a kici khutgelh khat om leuleu in ah, tua pen Alfred Chester Beatty a kici mipa min pua a kiminvawh khutgelh hi in ah, khutgelh i cih pen Mangpau in ah manuscript te a cilcil a Johan i gelh pana a kitei sawn te pen khutgelh kici. In tua khutgelhte thumte banah dena Chester Beatty a kici pen 1875 le 1900 kipat lam dongah a nungta hi in ah, hih pa in ah tanglai laite a na zon ciangin hih Mangmuhna omna na na mu in ah, hih Mangmuhna bu pen khen nih suah in, khat pen American gamah university pi khatah khen khat kikoih in, a khat pen hih Europe ah library khatah koih in, tua sungah Chester Beatty sungah Mangmuhna bu hoihtakin ah om sitset a, tua Mangmuhna bu pen 1757 kuma kipan tu dongin ah khen khat Michigan University ah tua library ah om in ah, a dang khat pen 1950 kuma kipan in ah hih Dublin, Ireland ah kikoih hi. In tua ahih manin tua sungah en leng ah hih Mangmuhna bu pen laimai 220 pha in ah, laimai khat ciangin letmat 4 le letmat 5 zai in ah, tua sungah Mangmuhna bu bekbek a kigelhna pen laimai 10 om in ah, tua sungah Greek lai tawh kigelh hi. Tua ahih manin tuate pen tuni dong ciang hih khutgelh manuscript ci in ah a bek a bekin kikem lai. Dena i gen library te sungah hoihtakin om lai hi ci tua kimu hi. Tua ahih manin hih John i Mangmuhna bu pen a kiphuak tawm le a kibehlap tawmtawm cih thu hi lo zaw a, Topa Jesu teci panna pen Pasian in Jesu tungah pia, Jesu in nungzuite, vantung mite pia, vantung mite in John tungah a piak khit ciang John in a gelh, a khak sawn cihna hi. Dena khutgelhte lakah Codex Alexandrinica tawh Codex Vaticanus tawh Sinaiticus tawh thumte lakah Codex Alexandrinica pen zalom li na hun lai-a khut tawh kigelh lai hi in ah, tu dong British National Museum ah kikem lai hi. Tua khit ciangin hih Codex Sinaiticus pen zong AD zalom li sunga khut tawh kigelh, khutgelh a kikem suak lai hi in ah, 1938 kuma kipan in ah British Museum ah om in, a laimaite pen letmat 15 le 13, ahih kei leh centimeter in gen leng 38 le 34 zai in ah, laimai gawng 364 pha hi. Tuate sungah Mangmuhna bu pen hoihtakin ah kimu. Tua ahih manin i Lai Siangthote i et ciangin autograph a kici John in ama gelh masak penpen Lai Siangtho Mangmuhna pen tuni dong ciang kimu kha nawn lo. Bang hang hiam cih leh kisia khin zong hi thei ding, tuate a koihna kithei lo. Ahi zongin tua a om lo hangin manuscript a kici tua pana a kiteisawn tampi tak omin tuni dong ciang hoihtakin ah kikem lai hi. Tua ahih manin khutgelh buppi, manuscript buppi pen 36,286 bang tuni dong ciang mun tuamtuam ah kikem a, tuate pen Greek lai, Syriac lai, Aramaic lai, Coptic cin Africa lam kam le Latin lai in ah kigelhin tuate hoihtakin tu dong ciang kikem lai hi. Tuate sungah Mangmuhna bu pen kician taka a om ahi hi. Dena Codex Vaticanus i cih pen Vatican Library sungah om a, Catholic te library ah om in ah, tua pen 1815 kumin Vatican Library ah kipuak kik. Tua ma in ah 1809 kumin Napoleon in ah Vatican pan piantit-at la-in tawlkhat koih. Tua khit teh piantit panin ah Vatican ah kikoih kikin tun Vatican sungah om hi. Codex Vaticanus ah Lai Siangtho pawlkhat om lo ahih manin tua a kim lo, a bek a sia, a kim nawn lote pen mundang panin la-in ah a bupa a kim dingin bawl uh a, tua a om lote lakah Sawltak laikhak le Paul laikhakte lakah pawlkhat le Hebru a lian 9:14 ciang bek omin tua lo teng om nawn lo. Tua lo a kim lo teng pen a dang panin ah Codex dangte panin la sawn in ah, tei sawn in tua bangin a kim dingin bawl uh hi. Tua ahih manin Timothy khatna le Timothy masa le Timothy nihna sungte zong nan a om lo. Tuate Titus om lo, Philemon le Mangmuhna om lo. Vatican, Codex Vaticanus ah. Tua lo a dangte a tamzaw kim. Ahi zong tun ciangin ah tua Codex Vaticanus sungah hih Mangmuhna zong a om theih nadinga a dang panin tei kikin tua behlap in ah a kimin kem uh hi. Tun hih pen a toma khutgelh Lai Siangthote i genna hi in ah, Mangmuhna bu a bupin en leng bangteng a tomin kila thei ding hiam ci-in ah en leng ah, Mangmuhna a lian khatna pen Jesu a kipulakna kammal tena i gen teng maw, misite lak panin ah a tho masa penpa, David tawhtang kempa cihte, Jesu pen amah a kipulakna, a ki-introduce na kammal tuamtuamte. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna bu buppi ah Jesu cih min pen tawm mahmah a om lo zah dongin ah tawm mahmah in min dangte tawh kipulak ahih manin ah tua minte pen a thupi mahmah hong suak hi. A lian dangte i et to ciangin tuate, tua min vivete tawh hong kipulak ahih man hi. Mangmuhna a lian nih le thum pen pawlpi sagihte tangthu hi a, hih pawlpi sagihte pen a khatna Ephesus, a nihna Smyrna, a thumna Pergamum, a lina Thuatira, a ngana Sardis, a gukna Philadelphia, sagihna Laodicea. Hih pawlpi sagih teng pen tu laitaka Turkey gam kimah om khua sagih hi in ah, nungzuite hun lai le Paul te hun lai-a pawlpi a na phuhna uh pawlpi sagih hi in ah, tua pawlpite tungah Johan in a Mangmuhna lai tei kik a sagih dongah a khak. Tua pawlpi teng in hih Johan Mangmuhna pen a na ngah kim uh cih hih Lai Siangtho pan kimu thei. Hih pawlpi sagihte pen, Ephesus pawlpi pen Topa Jesu singlamteh tungah hong sih khit a kipan AD 100 ciang a huam nungzuite omzia lahna hi. Tuate pawlpi nihna ahi Smyrna pen nungzuite khit cianga AD 100 panin ah AD 313 kikal a Khristiante kibawlsiat hun tua lahna hi in ah, tua hun sungin Jesu pen misite lak pan a tho masa pen ci-in ah amah le amah na kipulak hi. Bang hang hiam cih leh tua hun sungin Khristiante kithat den ahih manin ah sihna tawh kisai-in na thuak uh hangin lunghimawh kei un. A si hangin a thokik pa, a nungta pa in no zong na sih uh hangin hong thokiksak lel ding hi. Tua thahna lel pen a tawntung sihna hi lo hi cih hehnepna dinga kammal kizang. Tuate a thumna pen, pawlpi thumna pen in AD 313 panin ah 538 kikal a Khristian pawlpi pen deihtaka hong lampial hun sung lahna hi in ah, tuate a zoma pen lampial khit cianga puahphatna dinga hong kipatna. Tuate a zoma pen puahphatna hun, tua pen Sardis. Tua khitte a zoma pen Philadelphia. Philadelphia pen puahphatna, Khristian pawlpi tuamtuamte puahphatna hong kipat khit uh ciangin amau muhzah thuman teng tawh lungdamna thu tangko in leitung buppi hong zelhna. Tua hun laitakin Jesu pen amah bang tawh na kipulak hiam cih leh David tawhtang a kempa in kuama khak zawh lo dingin na mai-ah kong honsak a, kuama hon zawh lo dingin a khak thei pa amah ahi hi ci-in ah lungdamna thu tangko nading lampi a honsakna tawh pulak kholhna hi. Tua pen lungdamna thu tangkona hun, missionary hun ci-in ah 1800 kipat tunga kipan 1900 bei kuan lam dong kikal huam hi. Tuate a sagihna pen Laodiki pawlpi hi in ah, tua pen 1800 a kipan Jesu hong kum kik dong hi in ah, hun ciangtan kilak nawn lo. Tua banah hih pen pawlpi sagihna hi in, pawlpi sagihte a piakna lakah sagih ban om nawn lo ahih manin ah a nunung pen pawlpi hi a, hih 1800 khit a kipan a om toto Khristian pawlpi tuamtuamte dinmun lahna hi in ah, tua pen Khristian pawlpi tuamtuamte sa la sa lo, vot la vot lo, lum lelin om ahih manin na kisik kik kei leh ka kam sung pan kong siakhia ding hi a cih tua teng. Tuate Mangmuhna a lian 4 le 5-na sungah pen Pasian tokhum le gupna thu. Mangmuhna a lian 4 le 5-na sungah Pasian tokhum ah, tokhum tungah a tu mipa khat Johan in mu. Tuate a gei-ah tuuno, thahna thuak khinsa tuuno mu. Tua khitte a kimah ganhing lite. Tua khitte a zomah upa 24, a zomah kuamah sim zawh loh tultul thenthen vantung mite. Tua teng pen in hih gupkhiatna tawh kisai le Pasian ngimna teng nasemah a omna Johan in mu in ah, tua pen a lian 4 le 5-na sungah kimu thei. Tuate a lian 6-na sungah ciaptehna sagih hi leuleu in ah, tua ciaptehna khatna pan tuuno in ciaptehna khatna a hon leh sakol kang khat ka mu hi. A nihna, tuuno in ciaptehna nihna a hon ciangin sakol san khat ka mu hi. Tuuno in ciaptehna thumna a hon ciangin sakol vom ka mu hi. Tuuno in ciaptehna lina a hon ciangin sakol puang ka mu hi. A tunga tuang pen sihna hi a, a nungah sihna gam in zui hi. Tuate tuuno in ngana ciaptehna a hon ciangin biakna tau nuai-ah Jesu hanga thahna thuak khate in kote tungah hong bawlsiate thuk loin bangtan vei om lai ding na hiam, ci-in ah Topa tungah thu ngen. Bangtan vei thu khen loin ko hong thuak saksak ding na hiam, cih na dan hi. Tua laitakin aw khat hong ding in ah, tawmcik na na ngak lai un, bang hang hiam cih leh note nungah thahna a thuak ding pawlkhat om lai ahih manin tuate picinna a ngah dong na na ngak lai un, ci-in amaute puantual paak pia hi, ci. Tua pen ciaptehna ngana. Tuuno in ciaptehna gukna a hon ciangin nakpi-in zin linga aksite a min nai lo theigah theipuamte huihpi in a mut ciangin a pulh bangin a pul hi. Ni in savun kigan puanmul vom tawh kibanga kha in sisan bangin a om hi. Tua khit ciangin a nuai-ah ensuk lai leng, thakhatin mualte guamte tungah migilote awngin kote tungah hong vukcip in. Bang hang hiam cih leh Tuuno maitang le ama hehna maitangah kuan hong dal zo ding hiam ci-in ah thuak zo nawn lo ahih manin tua bangin awng uh hi. Tua pen ciaptehna gukna hi in ah, ciaptehna gukna masa lam pen Jesu hong paikik nading a naina a lahna Mangmuhna 24na tawh kituak. Ciaptehna nihna pen, ciaptehna gukna i khen nihna lam pen Jesu hong paina a thupiangte tawh kituak. Tua ahih manin ah ciaptehna gukna, ciaptehna sagihna pen Mangmuhna a lian 8 a neu 1na om in ah, Tuuno in ciaptehna sagihna a hon ciangin van nailang a dai hi. Bangmah thu gen beh nawn lo. Dena Mangmuhna 4 le 5na sunga Pasian tokhom ah vantungmi tultul thenthente le upa 24 le ganhing lite in sun tawh zan tawh Tuuno, thahna thuak Tuuno le tokhom tunga Tuupa phatna la sa tawntung uh hi. Ahi zongin hih ciaptehna sagihna ah tua teng khempeuh pen Jesu tawh leitungah hong paisuk ta uh ahih manin tawlkhat vantung gamdai hi cih tua a genna thu hi. Tuate Mangmuhna 7na sungah 144000te a kiciaptehna le kuamah sim zawh loh mihonpi thu gen in ah, Mangmuhna 8 le 9na sungah pengkul sagih thu hong kihel ding hi. Tuate Mangmuhna 10 le 11na sungah laibu neu le teci nihte ci-in ah tua thu hong kihel ding a, Mangmuhna 12na sungah gulpi le Michael kidona, Michael pen Mikael hi in ah Hebrew a pau in, El pen Pasian min, El Shaddai, El Yom hi in ah, Mikael, El tawh a kibang pa cihna hi in ah, tua pa le gulpi, gulpi pen tanglai gulpi Satan hi in ah, tuate gel i kidona le nungak siangtho khat thu. Tuate 13na ah sapi nih, lutang sagih le ki 10 a nei sapi khat le ki nih a nei tuuno tawh a kibang, gulpi bangah a kampau sapi nihte kizopna le gulpi tawh a kipawlna uh thu tua a tom in ah tua hong kihel ding a, Mangmuhna 14na sungah pen ahih leh, dena Mangmuhna 7na sungah 144000te pen a koici mite hiam cih Mangmuhna a lian 14 a neu 1 panin ah 5na ciang en leng, tuate pen nambat khatna a taltang tungah Tuuno le Pasian min kigelh. A nihna, kuamah sak theih loh la sa uh. Tuate a thumna, amaute pen nungak siangtho hi. Tuate a zomah a lina, amaute in Tuuno le Pasian ading gah masate ahi uh hi. Tuate a zomah, amaute in Tuuno paina khempeuh ah a zui kawikawite ahi uh hi. Tuate a zomah, amaute kam sung panin zuau thu kimu lo hi. Hih teng pen 144000te omzia. Tuate a nuai-ah 6 pan 12 sim leng, vantungmi thum tangkona cin, vantungmi khatna in Pasian thukhenna hun a tung zo hi. Tua ahih manin Pasian bia unla amah zahtak un, cih pen vantungmi khatna tangkona. Tuate a nihna pen Babylon khuapi a cim zo hi, a cim zo hi. Ama paktatna lenggahzu tawh leitung mi khempeuh a guisak Babylon a cim zo hi, cih tangkona. A thumna pen mi khatpeuh in sapi ciaptehna le a nambat a khut taklam ahih kei leh a taltungah a neih leh tua mi in Pasian hehna lenggahzu hai tua mi in dawn ding a, amah kibawlsiatna meikhu in sun tawh zan tawh tatsat loin vantungah a kahto ding hi. Tua teng pen Mangmuhna 14na a khen nihna, a khen khatna pen 144000te omzia ding, a khen nihna vantungmi thum tangkona. Tuate a khen nihna, a khen thumnate an atna, a neu 13 panin simsuk leng a tawp dongah an atna hi in ah, an atna sungah nam nih om in, khat pen mangbuh atna le a nihna pen lenggah bawk atna le cilna hi in ah, tua teng pen Mangmuhna 14na sung. Mangmuhna 7na, 144000te le kuamah sim zawh loh mihonpi a om mah bangin Mangmuhna 14na sungah zong 144,000te le an atna, mihonpi atna, tua mihonpi atna sungah mangbuh ahi ding le lenggah ahi ding nih atna hi inah, hihte gel pen i kikup cianginah khata kikum thei cihna hi. Tua ciang 15na le 16na, Mangmuhna 14 sunga lenggah atna, lenggah cilna a cih pen gimthuakna hi inah, Pasian in an dinga a at loh tuu ahi lo khempeuh pen gimna a piakna hi inah, tua lenggah cilna tawh a gente pen Mangmuhna 15, 16na sungah gimna nam sagihte kibuakna hi inah, tua pen gimna nam sagihna Topa Jesu hong paina tawh kikhum. Tuate Mangmuhna 17, 18 ah, dena Mangmuhna 14na sunga Babylon a cim zo hi a cih pen hih lai-ah numei paktat, leitung paktatte i nu Babylon khuapi cinah tua thu gen dinga, Mangmuhna 19 le 20na tuuno mopawi, Jesu Khazih in gualzawhna ngaihna tua pawi a khamna pen tuuno mopawi kici inah, tua tuuno mopawi pen kum 1000 sawt ding inah Mangmuhna 20na in hong pulak hi. 21na le 22na pen van thak le lei thak hi inah, Mangmuhna 21 le 22 hoihtakin sim leng, van thak le lei thak i cih pen vantunga om Jerusalem khuapi leitunga hong kikoihsuk in, leitunga a luina khempeuh mei tawh kihal siangin, mawhna le mawhna tawh kisai khempeuh a kisiansuah khit cianga, mi siangtho, gupna ngah mi siangtho honpi le Pasian khua Jerusalem, vantung Jerusalem leitunga hong om a kingaksukna pen van thak le lei thak a ci ahi. Tua ahih manin hih teng pen Mangmuhna buppi a toma i lakna hi.